Keimah zong atu bantuk i global kan rianṭuannak kong he pehtlai in biachimnak caan sung nan ka pek ve caah a global kan rianṭuannak GCHRC aiawh in kan i lawm tuk ti te kha biahmaiṭhi ah hun chim hmasa ka duh. I tu i ka hun chim dingmi hi PowerPoint in khika lei khin mino nih an van ka bawmh lai i mah te cu ka van langhter lai i atu i hiti kan chim tikah khan kan hmurka lawng nih kan chimmi si i nain a tak ke a ingtu hna hika i CBMC Khrihfabu chungah hin ram chungah nan nu le nan pa nan unau a cheukhat hna cu nan ṭa le nan far le ti bantuk hna hi CDF ralkap i ai telmi an um lai ka zumh. Cun Mizoram ah ralzaam dirhmun zong an ummi tampi an um lai. I ka langhter duhmi cu kan hmur kan kaa nakin hin an ton taktakmi kha thisen he rianṭuanmi an si caah ka chim pah tik zongah hin a tlinh lai lo tuk i cu zong cu hika ah ngaitu CBMC chungtel dihlak zong nih nan fian thiamnak dingah khan cute cu biahmaiṭhi ah biatang denh van van chim hmasa ka duh. I hika hin kan van kal colh lai i caan hi tam tuk um lo i a sau bik minute 15 minute 20 hrawng hrang te ka rau lai. Cun tuchun bantuk i pumhnak ah hin thawngṭha zong a ngai rih ding kan si caah keimah nih atu bantuk i sau tuk ka chimmi thil nih hin thawngṭha chim kha a filter lo ding zong kha a ka phan ngaimi si ca khan hika i biakinn chung i kan rak rat tikah hin thawngṭha le cun hi bantuk i kan rak rat tikah kan thlacam kan hlasaknak kha number pakhatnak si. Cu lakah kan hrial khawh lo ai tel ve mi cu atu i kan van langhter dingmi te hi si ca khan caan sung nan ka pekmi cungah kai lawm tuk ti te kha van nolh ṭhan ka duh. I kan ram kong he pehtlai in kan ram nih fakpi thil a ton tikah khan CBC USA kan pa le cun a dangdang ka dang ummi nih kan pa le hna nih khan hihi kanmah nih kan i bawmhchanh lo ahcun rian kan ṭuan kho ti lai lo ti kha an ruah caah Global Chin Humanitarian and Relief Committee timi hi an kan tuahpiak i hika zawn i ka van langhtermi hna hi chungtel member a ram kip in kan si. I a cung bik in an hmuh lai i CBCUSA khi an si. Cun CCCA Australia an si. Cun CCFC Canada, cun Denmark, Norway, New Zealand, cun Singapore, Japan, Korea, United Kingdom, cun Czech Republic hi an si ve. Cu hnu ah cun atu i CIMC tiah a short form in Chin IDP Management Committee kan ti i ram chungah CACC kan GS hika i kan church secretary i a u Reverend Dr. Zathat kha amah khi Chin IDP Management Committee ah kan chairman si i matikhan ramchung rian kan ṭuan. I kan i tinhmi cu atu bantuk i kan ram dothlennak hin pakhatnak kan nih kan i hmaithlakmi hi IDP le cun CDM a tuahmi hna an si. Mizoram i a zaammi hna kan miphun ralzaam dirhmun i ummi hna kha kan i hmaithlak ve natein kan vang a kauh tuk ahcun kan ti kho lai lo ti kha kan ruah caah tukum summer hnu khan cun Mizoram i a zaammi kan miphun pawl hi tampi kha bantuk kha kanmah nih kan ti kho ti hna lo. Next ka van kal rih ko law rang don ka van chim ko lai mu. Atu i khika zawn i kan van langhtermi khi Thlantlang Township chung i IDP pawl kan si. I van zau cio la khi chungah khin hi ka i a ṭhumi kan dihlak te khi khika a langmi lakah khin kan i tel dih lai ka zumh ko. Cucaah cun hi atu i Thlantlang peng ta lawng khi si i Hakha peng IDP kha ka hun chim pah tikah a tanglei ah um i Hakha peng tu hi atu tiang ah hin an data hi fianghlang tuk in an kan pe kho rih lo. An kan pekmi hi cu ka van nolh chap te lai i minung 5023 hi atu i Hakha peng IDP ah an um. Next ka van kal ta rih ko law. Khika khin van zoh u law atu i a van kaumi khi a hmet deuh sual ahcun nan van hmuhmi khi si. Thlantlang i ID khika i total kan lak dihmi khi 7191 si. Cun Mindat khi 3025 an si. Kanpalet khi 2025 ṭhiam. Cun Matupi khi 1833 an si. Hakha khi 4052 an si i nizan ti ni an van kan pek tharmi ahcun 5023 kan phan in kan ti Hakha hi. Cun Falam hi 2098 an si. Cun Paletwa hi 3896 an si. Cun Sami khi 1763 an si. Saw lei pawl khi kan telh ve hna i data an kan kuatmi chungah hin 2873 an si. Cun Kale Kabaw Kankaw hi 1162 an si. Kale Kabaw Kankaw hi hika zawn kan data kan langhtermi le an kan pekmi kha ai khat lo i a hnu bik update kha hika hin kan van tuah kho rih lo. I total ah hin a dihlak te ah hin 46,657 kan si. Hi vialte hi tu i ram chung i Chin State chungah an si ah, Kale Kabaw an si ah cun Saw lei an si ah, hi vialte hi kan miphun a minung khika i Krong i rianṭuanmi Chin IDP Management Committee nih an kan pek khawhmi pawl cu si. I next ka van kal rih lo aw si ko mi hi Khualhring tlang khi van zoh ulaw hika zawn i an dihlak te total khi 1228 kan si IDP data an kan lak piak mi ah. Cun Vanzang tlang hi 1139 si. Zaangfah tein next kha van ka kal piak law. Cun next kha van ti rih ko. Zahnak tlang khi update an van kan pek mi mi an hnu bik ah mah khi khi a total ah a dihlak te khi 2705 an si. Next kha van kal ta rih ko law. Vailam tlang ta khi an kan pek mi um ṭhan rih i khi ah khin 2473 kan nei kan um rih. Cun next van kal ta rih law Bual peng ah mah khi khi a hnu i summer i June July i data an kan kuat mi le a hnu bik update an van kan pek mi chungah khan a van i thlau deuh vak mi um i mah khi khi 1916 khi hika i Bual peng chung i kan neih mi hna an si. Cun Zophei area khi kan si ṭhan rih i khi update an van kan pekmi khi 3338 kha khika Zophei area khin kan neih hna. Next kha van kal ta rih law Lautu kan si i khi khi 1301 kan neih ve hna. Cun Mara an si ṭhan i 951 kan um. Cun next kan van kal lai i mah khikhi kan van langhtermi Thlantlang Township IDP khi mi khikhi atu i latest an kan pekmi kan neihmi hna data cu si. 4623 hi Thlantlang peng chungah kan neihmi hna an si. Next. Khika zawn ah khin kan van tarmi chungah khan van zoh ulaw Vanzang tlang, Zahnak tlang, cun Vailam bual timi vialte atu kan van langhtermi hna kha si. Hi cu ka van fianter ti lai lo, ka chim pah tu khan fianternak tu ka van tuah chap te lai i next ka van kal ta rih law e kha kan i lawm. Mah ka zawn i kan report hi Chin refugee le IDP kan report si. I tukum mi kum hram thok ah January thla khan kanmah hi Norway committee hi minung pathum kan tlung i nihin ni Christmas tu chun bantuk hi December ni 19 Norway in kan i thawh i Aizawl tiang khi Christmas tiang khan leng kan chuak kho rih lo. Hotel chungah khan quarantine an kan chiah i mah khan February thla kan rak kir i kan va kalnak a ruang cu field ah khan research kan va tuah, survey kan va tuah i atu i khika zawn i kan van ṭialmi kan van langhtermi khi Norway i IDP kan committee le Chin Community Norway nih report kan chuahmi si. Mikike June thla Oslo ah khan kanmah nih release nak kan tuah i Norway cozah he cun international INGO he me hi hi vial hi karawng ah kan va kal. Kan miphun nih atu bantuk i 2021 February thla thil cangmi ruangah Thlantlang zong va cam ah ai cang. Cun kadang hmun dang vialte atun IDP zong minung thong 20 deng kan um. Mizoram ah refugee thong hi zat kan um hi. Cucaah cun mi hi vialte hi kannih nih charges base in kan kal i hihi kan tuah khawhmi si. A tangmi hi nannih kan zuan hnawh ve u ti ka he tiah lobby kan tuah i khatlei i kan van ṭialmi khin Mizoram i refugee timi status tang i a ummi ah khin 58,415 kan si. Hi ka chimmi lakah hin hi ka zawn i a ṭhumi nan u le nan nau hi Delhi ah ummi an um ko lai. Sangau an um ko lai, Lawngtlai an um ko lai, Zokhawthar ah, Farkawn ah an tampi lengluang lai. Tuchun nan ṭhut bu zongah hin annih cu kha bantuk ralzaam dirhmun an um lio kha si. Hi kan report hi camhai 60 le ti hrawng si. English in kan chuahmi si. A duhmi nan um ahcun hihi keimah sin zongah von ka hal te ulaw keimah zong nih nan email si zongah si lo si le na messenger zong in khan kan van in kuat khawh hna lai. I van peh rih ka duhmi cu hi chungah hin kan data te hna le refugee le IDP pawl kha a data kha a ṭumkai um pah ca khan damte kan um i Pathian nih a kan umpi si le cu February thla dih lei ah hin tlun ṭhan kan i tim. IDP camp zong a va kal cun khuanu khuapa he nu le pa harsa lungrethei ummi hna sinah khan va ṭhut ve. Cun Mizoram i a phanmi hna Delhi, Aizawl damlomi hna sin i va kal i va ṭhut i thlacam piak ti bantuk zong kha va tuah i report hi Global Chin Humanitarian Relief Committee zong nih update tuah ṭhan kan i tim i hika i CBC USA nan GS thar hi Reverend Dr. Ceu Lian Thang hi atu lio kan chairman si i Pathian nih a rem ṭha ti si la cu March thla chung hrawng ah khin va tlun i atu bantuk report kha ram kip te ca kan umnak ram i hika zawn i cozah he kan i pehtlaihnak ah INGO he sianginn he university kan kainak ah college kan kainak ah mah bantuk pawl vialte hmantlak ding zong kha atu ah hin timhtuahnak kan nei i tuchun zong ah hin hika i kan i pumhnak zong ah hin thlacamnak in cu zong cu rak kan thei ve ti zong kha van nolh chap ka duh. Next ah kan van kal ta lai. Khika zawn i kan van langhtermi khi atu lio i Thlantlang peng chungah GCHRC nih camp kan sakmi si. Bungkhua ah khin innza le innṭha kan sak i minung a ummi khi 429 an si. Cun Salen ah kan sak i innza le inn 33 si, minung 494 an si. Cun Hlamphai ah kan sak i inn 21 si, minung 75 an um. Tuan deuh i tlawmpal te ka van chim pah ṭukṭakmi Hakha peng chungah khan inn 73 sak ding kan ti IDP camp cu an dihlak te ah minung ummi eh, pakhat te ka van palh sual i 5024 an si. Mi hihi Hakha peng chungah hmun thum sak ve ding kan i tim. I anmah hi ṭha tein global sinah an rak ra i kan tam tuk. Kale Kabaw kan kawlei zong hi Hakha peng an rak zaam. Cun kanmah Hakha khuachung i ummi hrimhrim zong kha khuate lei ah tampi kan zaam caah global nih IDP camp hi rak kan sakpiak ve u an ti i kanmah nih GCHRC nih biaceihnak meeting kan nei ting thong khat kan kuat hna i tunai khon chimmi Chin IDP Management Committee kha anmah tlangtlaknak tangin i sa seh kan ti hmun thum ah inn thum sak i minung 5424 umnak ca ding kha atu hi rian kan ṭuan cuahmah lio si. I hi chungah hin camp chung i um dingmi hi zeizat kan si lai kha kan i fiang tuk rih lo. Atu nai ah khan nan van thleidan thiam khawhnak dingah biapi ngaimi cu IDP camp kha hika in kan van tarmi le kan data pawl ah khan ai dang ngai cu sullam cu IDP camp ummi cu an tlawmte. A dang atu ah hin kan hon langhter lomi ah Vanzang tlang ah minung an tampi, cun Bual an tampi, Vailam ah an tampi, Zophei ah an tampi. Kha vialte kha IDP camp taktak i ummi cu khizat te lawng khi kan si. Global nih fakpin thazaang kan i pekmi cu IDP camp chungah in um dih u law global nih kanmah le kan si khawh tawk tein kan in zohkhenh hna lai ti kha kannih kan dirhmun si. Atu zongah hin Mizoram lei a rak rami hna kan miphun hna nih khan CDMer a tuahmi an si ah cun refugee status tang i ummi an si ah kan har tuk rak kan zuan hnawh rak kan bawm uh ti kha kanmah global sin in caan rak ṭial. Kan pale hna nih an kan ceihpi tikah khan Mizoram lei a zam cangmi cu ai refugee timi status tangah an um cang caah khan annih hi cu an zawn ruat rih loin um rih ta usilaw ram chung i ummi tu hi i hmaithlak rih ko sih kan ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in atu in nanmah le a khua cio i ramdangmi nan phan cio i nan khua ah ralzam tam tuk nan nei hna. Mah cucu he tiah phaisa nan thawh. Cu nan thawhmi in cun nan khua cio i ummi ralzam IDP timi pawl zong kha he tiah nan bawmhmi hna zong kha hika zawn hin nan sinah hin nan i tel dih cio ko ah cu zong cu kan i lawm tuk i hi kan kalmi lam hi zeizat kan rauh lai kha hohmanh nih kan i hngalhmi um rih lo caah tu i kum thar dih hnu zongah hin a rak ra dingmi cu phaisa thawh ding kha kan si ṭhiamṭhiam ko lai. Next kan van kal ta lai. Khi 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 Bungkhua i IDP camp kan sakmi cu si zoh law plastic bak khi si ko cu. A vampang zong plastic si, a cung khuh zong plastic si. Global pawl kha mei thla dongh le July thla chung ah khan kan va kal i hika lei hin CBCUSA lei in kan chairman Reverend Dr. Thlaur Bawi Hrin anih kha cu kan van nan van chawn nan kan chawnpiak cang i atu i GS thar nih khan cun Reverend Zam Mang Mual Cin cun CCCA in Reverend James Tin Kung, Reverend Zafet Lian, Denmark in Reverend Mosat Lal Bawi Peng, cun Norway in Reverend Ceu Mang, cun keimah, cun Pu Lian Chin Thang tikhan kan kal hna i global nih Bungkhua kan va phak lio khi ka kan va phak lio ah khin ruahpi sur a sur i atu i camp kan sakpiakmi chungah khan kan i dor. Kan va lut i kan luhnak hna inn chungah khin ruahpi kha a cung kha plastic si ca khan a zut lila ṭhan cu. Mah ahcun plastic cu an van lak i zan an ihnak kha plastic in innchung lila ahcun a himnak ah an chiah. Mah tikah khan a ziahmi hi an si khawh ṭung lai lo kan ti i mah ah khan kanmah kha kan va lan i Camp Victoria kan va phan i kan phak zan ah a ih zong kan it kho ve lo kanmah kha. Hi tluk i kan miphun nih an tuarmi kan mit nih a hmuhmi hna hi meeting i ceih ta usih kan ti kan i ceih i atu i a cung khuh vialte Salen Bungkhua hlamphei kan sakmi hi camphiau in i thleng dih usih tiah kan ti. Camphiau in kan thlen dih. Inn khat thlennak ah khan ting thum hrawng a dih i camphiau zong cu ke a quality a chia bikmi te kha siseh tiah kan ti i Salen kan um lio ah hin cu camphiau cu a cung an thlen i ka va tongh ta keimah nih a nem ning hi an camphiau hi hitin thleh khawh a si hi. Cu dirhmun ahcun kan um. Atu i PowerPoint i nan van zoh pa i a kal pahmi kha mi khi khi Salen IDP camp kan sakmi si. A har taktak khi si cu. Tuna biahmaiṭhi ka chim cang kha kan chim tikah hin hitihin kan ngaih sawsawh i an sining taktak van tuah ahcun celh ding si lo minung fa nih. Next kan van kal kan van kal ta ṭhan lai. Mi khi khi hlamphei kan va phaknak si. Hlamphei hi inn 50 sak ding kan ti i kan va phak tik taktak ahcun an rak lim khawhmi kha tlawmte. I atu tiang ah an lim khawhmi khi inn 20 le inn khat si. Minung hi 75 an um. Hi chungah hin family pathum hi cu Kawl rawn bak in hong kaimi an si. Kawl miphun bak khi an si. I family pathum zong cu hlamphei nih cun IDP camp ah cun matikhan an rak zoh hna. Next kan van kal ta lai. Oh, hihi cu hitin ka van tar sawhmi si hei next sawsawh rih ko law ka vial kha cu van next ta rih ko. Kha ka van tarmi hna kha cu hika i Hlamphei Baptist Chate kan va ṭhutdirnak te kha hika zawn ah in ka van in hmuhsakmi hna si. Cun pakhat deuh kha Thau Nazareth Baptist Church si an biakinn pawl han ṭha tuk cu. I ka van langhter duhmi cu kha bantuk i nan rak sakmi zong kha ramleng ummi lawng te kha kan rak si nan rak si ko hna. Kan va tlun ah hin Mizoram cozah sinah appointment kan lak hna i khi hmanthlak kan van tarmi khi Pu Zoramthanga si atu i Chief Minister Mizoram uktu ber cu si kan va ton. Kan va ton i kan chimmi cu kan ram le kan miphun nih atu lio harsatnak kan tonmi hi Mizoram cozah nih cun YMA nih nan kan zohkhenhnak cungah kan i lawm tuk. Zeican kan phak lai kan i hngalh rih lo ca hin rak kan fimhlawm rih ko u, rak kan daw ko u ti kha atu i global min in khika hmanthlak kan tarmi a van langmi pawl nih khin nanmah kanmah aiawh in hin kan va ton i a sinah lunglawmhnak kan chim. Amah zong ai lawm tuk. Cun khatlei kam i a van langmi khi House Speaker si Mizoram cozah ṭhiamṭhiam amah zong khi kan va ton. Amah nih a kan timi cu kan miphun nih Laimi hi Chinmi hi Mizo he unau kan si refugee timi biafang hi nih cu hmang duh lo. Laimi thi sakhat Chinmi kan si a ti. A kan chimhmi cu Central cozah nih hin rak khirh hna u. Chinmi pawl kha nan ram ah refugee in rak cohlang hna lo ti hi caan rak put a ti. Sinatein refugee in si lo annih cu kan unau thi sakhat ai dawmi cu bantuk brothers and sister kan si caah kan khirh naisai hna lai lo tiah Central cozah kha respond kan tuah hna ti. An kan hlawm atu hian mah nih mu mah chungah hin van tenh ka duhmi cu cutluk i Mizoram nih an kan dawt lio ah hin Laimi Lawngtlai kan siah Saiha kan siah Zokhawthar kan siah Farkawn kan siah ṭhutdir thiam lomi kan tampi cu. Hi annih le kannih hi kan lam hi a lingtalet si cu mu. nannih le atu i Kawlram he an i khat te Mizoram cu kehlei in kalmi cu atu i England he khin an i khat Australia he khin an motor mong ngai khat Kawlram he khan opposite a si tikah khan cycle an i cit tikah khan a kuaihnak te pawl ah khan thiam lo an i pah lengmang. Mah hi hin nan miphun zaangfahnak tein kan chimhpiak hna uh ti cu. Cycle an i pah, an motor hna he von i ratpi i Kawl motor pipi kha an i mongh tikah khan hitin um hlah u, ralzaam dirhmun nan si lio ah hin mi hi inntek mit a kem ahcun a ṭha lo ee timi hi nan kalnak zongah rak kan chimhpiak hna u ti hi House Speaker an si zongah anmah nih cun an kan ruahmi si. Next kha kan van kal ta ko lai i a hmanthlak deuh tete khi va si ko i si cu. Ah khi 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 atu i Mizoram mi development lei an chairman si kanmah Laimi bak si H Ram Mawi si kan va ton. Amah nih hin a kan timi cu kha nan va kal te lai i ramri ah hin nan va kal hlan ah hin mitthli hnawhnak i ken cio a kan ti. Atu i House Speaker kan ton zongah hin mitthli hnawhnak i ken cio. Pasal pi ka si le a kan ti. A ka lawng in an chim computer lawng in an hmanthlak ka hmuh i ka va kal tikah cun keimah hi ka celh lo ti. Ka mitthli a tlak tuk ning hi nan va kal te lai ca khan mah kha kha atu in kan chimh cia hna a kan ti. Kan va kal taktak i atu ka hon chimmi kha si cu. Thisa nunnak neih ve ko ṭung ahcun atu lio kan miphun nih kan tonmi hi celh ding khi si lo. Next kan van kal ta lai. Hihi cu tlawmte lawng ka chim lai. Pulpit cung si caah kan ralkap hna khi nan hmuh ko hna khi zoh hna hmanh u. I atu bantuk i kan ram tuanbia a um bal lomi thil a si caah hin hika zawn ah hin kan fale an dir i praise and worship an kan hruai. A nu a pa i telmi nih cun hika zawn i nan fale hlan sak lio ah khan na fapa mit na fapa bak ah khan na mit a um ko cu. Na fanu bak ah khan na mit a um cu. A sullam cu nan fanu nan fapa hna he mitmu fangkhat bantuk bakin nan zohmi hna an si cu mu, nan dawt bakmi hna an si cu. I mah tluk i dawt ciomi fale kha kan ram nih hi bantuk a tuar caah tiah ahohmanh fial lo tiah an i thawh cu. Atu ah hin hitihin nan ṭhu i kannih hi pulpit cungin te hi thilthuam ṭhaṭha kan i hruk cu mu. Atu nai kan van chimmi IDP camp te hna le refugee camp te hna ummi le CNA camp le CDF camp te hna ummi ca cun khi celh ding si lo. Kanmah hi Pathian dawtnak thawngin atu i hi bantuk i kan miphun nih kan ram nih a ton ruangah kei hi tukum chungah hi anmah sin hin voithum a va phanmi ka si. Minung simi nih celh awk ṭha bak lo khi si. An nu le an pa nih hi ka fapa hi hi ka fanu hi mino caah Khrihfabu caah ti an i zohthla bak mi hna si cu mu. Delhi kan phan i khi an umnak ah kan va leng cu a mit caw mi hna an um cu. Kutke tlamtling lo mi hna an um cu. Cu tluk i zohthlami minung cu zoh ah hin celh ding si lo. Cucaah cun atu bantuk i ka hon chim tikah rak ka ngaithiam u. Kan va hmuh ve hna, kan va ton ve hna tikah khan thinlung nih celh ding khi si lo. 1986 ah khan Jew miphun simi Elie Wiesel timi nih hin Night Zan timi ca a ṭial. 1986 ah khan Nobel Peace Prize laksawng an pek amah cauk cu. A ṭialmi cu duh khi vawlei ralpi pahnih lio i Hitler nih Jew miphun hna million paruk leng a thah hna kha an family ning bakin an rak tlaih ve hna. Amah a cauk chungah cun a ṭialmi cu kum note a pa he an kut an i tlai. Israel Jew miphun nungak dawhdawh he Hitler ralkap pawl nih meiphu lak le gas lak i nikhat ah minung thongthong kal bimi hna an angki an bawngbi an phoih dih hna. A mit bak nih a hmuh cu. A celh lo ma khakha. Zeiti khi dah kan nih family caan kei le ka pa caan hi phak ve lai ti kha kan hngak a ti Eli nih cun. Mah ahcun bia kai halmi cu zeiruang ah dah Pathian Yahweh Pathian timi pa kha Abraham sinah nannih cu ka mi nan si lai ti. Nihin ni ah hin Jew miphun nih Hitler nih atu million hi vialte nikhat i thong thong rel cawk lo thah lio hna hin Yahweh Pathian khoika dah um? Bia kai hal ti. Thla cam ti hlah ning. Bawmh zong hal ti hlah ning ka ti ti Eli nih cun. Mah ahcun aw pakhat bantuk nih hiti ka um lio ah hin Eli na pawngah Pathian um khah. Atu i hi na miphun hai tiin tem lio zongah hin Yahweh Pathian na pawngah um tiah a ka ti ti. Langhter ka duhmi cu kan ram nih do kha bantuk buainak a chuah lio ah khan zoh hmanh u. Ka lawm. Zoh hmanh u kan nu le hna kha Rawl thlacamnak nan kan hrihpiak CBCUSA nan si zongah kan nu le ram kip in thla nan cam kan miphun luatnak ah. Atu ah hin Laimi nih Pathian thimmi miphun nan i ti cu kan i ti hi pulpit cung um dawh kan pa le thawng chimnak nan kan chimh cu. Jew miphun he Judah miphun he kan i lo a lawh lawng kan i lo. Jew miphun bantukin kan tem naisai rih lo hi. Million paruk leng vawlei tuanbia um bel lomi atu tham cu Thlantlang an khangh cu nizan lawng si hi. Laimi nih kan tonmi cu tu lawng si hi. Fakpin ruat hmanh u. Mah caah cun langhter ka duhmi cu Eli nih cun Pathian sinah thlacam ti hlah ning a ti i nihin ni zongah hin kan thlacamnak hi a zor cu tu hi. Zor hlah seh, khup bil u, au peng u sih. Teinak cu Bawipa sinin kan hmuh lai. 10 million kan i bochan tuk a hmaan. Pengtlang nih cuzat kan i thawhmi kan i bochan a hmaan tuk. Kan meithal par kan i bochan a hmaan, kan kuan le kan zen kan i bochan a hmaan. Bawipa nih cu bantuk si kho ve ding in caw kho ve ding ramleng na kan thlahmi kan si cu. Esther tuanbia Bible nan theih ko cu te. Kha Israel cimhih ding Bible zong Jew mi an timh lio hna khan siangpahrang inn chung i khati na um bu zong khan nai tel lo ahcun Pathian nih hi hna miphun luatnak he umtir ṭhiamṭhiam lai a ti. Zoh langhter ka duhmi cu kanmah nanmah zong hi phaisa nan pek tuk nain pe rih ko u. Na pek lo i CBMC le Norway le CBCUSA, CCCA, Australia vawlei cung kan i tel lo zongah hi uknak ṭhalo he Bawipa nih luatnak kan miphun a pek bak lai hi. Tu bantukin nan um ve kan um ve mi na au lo ahcun hi ramai thleng lai i na tlung ngam lai lo kan tlung ngam lai lo. Cucaah cun kan thlacamnak zong i tel seh, kan phaisa zong i tel seh. Cucucu Pathian nih atu bantuk i vawleicung ram ṭha bik super power timi Laimi hi zat an chiahmi hna le vawleicung ah ram rum bik Denmark, Norway, New Zealand, Australia kan chiahmi hi hi bantuk ca ding ah hin daw Bawipa nih a kan chiahmi kan si ko hi. Cu i na khiar tuk ahcun kei cu sihram bak hlah usih. An nunnak bak an pek cu. Cu ahcun atu bantukin na chawva te ai tel vemi bak kha thazaang chuah rih ko hna usih ti kha hika zawn zongah hin van in sawm hna ka duhmi si. Caan kha khazat te kha ka van neihmi si. Atu i global kan rianṭuannak ah hin thlacamnak zong in nan kan dirkamh, phaisa chawva zong tampi nan kan dirkamh. Cucaah cun hi 2023 kan kal lai dingmi hin zei kan lawh lai zong kan i hngalh rih lo caah kan neihchiah chawva in siseh pek ding tampi kan nei rih. A donghnak biafun van duh langhter ka duhmi cu hi ka i America nih sorry US si lo Simon Sinek timi nih ca ṭial i a cauk chungah a ṭialmi cu America ram hi mangṭam ruangah cu bantuk i a thimi timi hi an um lo ti. Meithal kah ruang tu ah hin kum khat ah minung a thongthong in an thi ti. Langhter ka duhmi cu ram le miphun nih kan ton lio phaisa na pek ruangah hin cungcem bik cu a pe tuk i a puai re i a khaan ah a thi ti cu kan um bal lai lo cu. Zei ruangah nan umnak cozah kan umnak cozah ah ṭha cu Bawipa nih ṭuan khawhnak an pek hna hi. Ka bia fak tuk sual hnga maw? Atu ah hin arsa kan ei lai hmanh ah hin kan miphun ruah ding kan si hi. Atu ah hin Christmas le kum thar kan dong lai i hiti nan ṭamh lio ah hin IDP ah dakaw nan nu le nan pa an um hi. Camp ah zeitindah Christmas an hman lai? Tuak hmanh u. CDF camp ah an um rih hi. Cu vialte tuahpiak kho ding cu ni ni ah hin na kut na sam ahcun a fawi tuk. cu dirhmun ah Bawipa nih a kan chiah caah fak pin kan miphun ca hin ṭang rih ko usih. Vawlei cung tuanbia um bal lo. NUG meeting an tuahnak kan i telnak ah Dr. Zaw Su nih atu lio ah hin Chinmi tluk ke unity a neimi le Kawlram pumpi dothlennak ah kan in zohthlami hna nan um lo nanmah Chinmi hi ti. Number one a ummi nan si kan ti cu. Cucu maw hnarpuar in phundang piin a lak palh sual hlah usih. Kanmah le kanmah kan i ti tuk kan ti sual ahcun phundang piin kan muisam a cuang lai. Cucaah cun kannih hi ka kan phaktertu hi Pathian si. Ṭuan khawhnak an pek hna, a kan pek. Cucaah cun hi bantukin nan neihmi nan nupi le nan fale nan pek hnga dingmi tete kha tlawmpal te nan van pek i a dihlak te a van i khon ahcun tampi kan miphun caah rian kan ṭuan khawh hna caah khan atu i kan ram luatnak caah kan ralkap hna caah refugee caah IDP caah kan thinlung kan ruahnak kan thazaang tuchun i kan thlacamnak zongah hin tel rih ko hna usih ti te tha ka hun chim duhmi si. Caan ka neihmi cungah lumlonak tam tuk ka nei. Hika i kan hruaitu kan pastor te cun member chungtel nan dihlak cungah khan global min in kan i lawm tuk timi te kha ka biakharnak ah ka van nolh ṭhan. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh.